Pamiarsa, pemerintah ngrencanayang pacang ngranjingang artificial intelligence, AI, miwah coding dados pepelajahan pilihan ring sekolah dasar, SD, miwah sekolah menengah pertama, SMP. Menteri Pendidikan Dasar dan Menengah, Mendikdasmen, Profesor Abdul Mu'ti nguningayang, AI miwah coding pacang karanjingang ring kurikulum anyar. Ring kurikulum anyar pacang kawewehin mata pelajaran AI miwah coding pinaka mata pelajaran pilihan ring sekolah-sekolah sane sampun sayaga ngamargiang materi inucap antuk setata nureksain sarana prasarana teknologi informasi miwah komunikasi, TIK, sane wenten ring suang-suang sekolah. Kahanan inucap molihang uratian Dinas Pendidikan miwah Olahraga Kabupaten Buleleng, Made Astika. Dane nguningayang samian kebijakan pemerintah pusat pacang kamargiang anut ring prosedur sane kamedalang taler nureksain sekolah-sekolah sane sampun sayaga ngawewehin mata pelajaran pilihan AI miwah coding. Dane nyanggra becik parikrama inucap santukan ngwantu sajeroning mata pelajaran matematika miwah pengetahuan umum. Pelajaran coding ya, tentu, dan AI di sana, tentu ini akan membantu kepada seluruh peserta didik ya dalam hal mencari jawaban-jawaban tertentu atau strategi-strategi tertentu dalam melaksanakan proses pembelajaran. Kalau coding itu kan memang kecepatannya untuk matematika sebenarnya ya, matematika untuk lebih cepat, apa namanya, mencari tahu, memprediksi ke depannya, coding itu sebenarnya itu ya. Hampir ini dengan sejalan dengan matematika. AI itu penting. Dane ngwewehin yening pamarginipun ring warsa sane jagi rauh durung prasida kajantenang, napi pacang kamargiang ring samian sekolah utawi majeng sekolah sane sampun sayaga kemanten. Manut dane, wentennyane digitalisasi pinaka utsaha nincapang kualitas pendidikan sapisanan nyiagayang paryowana ngarepin kahanan jagat antuk kawagedan AI miwah coding. Yasri Yuli, Bali TV.